Halo teman-teman semuanya, kembali lagi bersama channel Belajar Psalmen Hatopan. Tetap semangat dan jaga kesehatan, karena hari ini kita akan belajar psalmen untuk hari Minggu puasa yang pertama, 21 Februari 2021. Diambil dari buku ND nomor 845. Oke, kita mulai ya. Tuhan ho parholong boloni di salut na jolmai na mangulahon patikmi. Ale Tuhan, sai pabotohon matuau aka dalam mi, jala carahon tuau aka bogasmu. Sai togu maau, tu bagasan hasitongan mi, jala cara jari au. Tuhan ho parholong boloni di salut na jolmai na mangulahon patikmi. Sai ingot ale Tuhan, aka dengan ibasang dot asin di roha, ai sian narobido akai. Sai unang paingot-ingot aka dosani aposo oku, dohot pangalau sioku. Sai ingot maawale Tuhan, ombar tua sini roham, alani dengan ibasam. Tuhan ho parholong boloni di salut na jolmai na mangulahon patikmi. Pardengkan basa jalan bonardo Tuhani, alani di podaon do dalan nati gori, tua kapar dosa di parnonon dohum tua kanadangol, jala diajaron dalan tua kana tarjepol. Tuhan ho parholong boloni di salut na jolmai na mangulahon patikmi. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Apalah
si panganon hanguluan ni jolma tungna sahatani debatado narosiani bana. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan.